Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 kum November ni 14 tlawngkai ni nga sim lam ahcun Kali thlanglam kau ah Y-12 vanzam in bom a thlak rero. Bom 32 lenglo a thlak zo. Yangon khuapi Taung Oklapa ah mawtaw pakhat a kang ziam. Naypyidaw ih ralhrang kem PLA in an la. KNLA hohanak in BPLA le dothlengtu ralkap ṭangrual in Myanmar hnuailam zim Thailand ramri ih Mawtawng khuapi an la fel verver. Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kali thlanglam kau ah Y-12 vanzam in bom a thlak rero. Bom 32 lenglo a thlak zo. Tuini November ni 14 ni tlawngkai ni nga ni cu ralhrang ralkap Y-12 vanzam in Kali thlanglam kau simlam pum deuh thaw in a hel rero ih hi thuthang kan timtuah tiang ahcun ṭum li bom a thlak zo ih a bom zat zawng cun bom 32 tiang cu an rak siar. A hmaisa cun hmunram thlithlai phah ah Y-12 vanzam in a ra hel ih bom a ra thlak phah. Cuih hnuah jet fighter pakhat in a hung thlak pawm sal. A thlak hmaisa bik hi cu sun dir nazi 12 hrawngah a si ih, simlam kau nazi 1 ah khan jet fighter in cluster bom a ra thlak. Duhtawk mai loin simlam nazi 2 ah khan ṭum khat a hung thlak sal lala. A ṭum hmaisa bik sun dir nazi 12 hrawng ih a thlak hi cu bom menmen a thlak, asinain nawl hnih thlak in a thlak ih cucu ṭum hnih ah siar sehla, simlam nazi 1 hrawng ih a rung thlak ah hi cun bom menmen si lawn cluster bom an ti bom a bawr pipi puak sawng thei pawl kha a thlak a si. Tlunvan ral thlithlaitu pawl ih rel dan ah tuisun ih Kali thlanglam bom hung thlaktu Y-12 le jet fighter pawl hi Mandalay kiang ih Tara-U Air Base ihsi hung so tiah an rel. Magui ramṭhen sung ih Gangaw peng Pongia tlangtluan tlun zawn ihsin nitlak sak lam panin Y-12 vanzam pakhat a hung zuang e, tiah sun dir luan hrawngah khan tlunvan ral thlithlaitu pawl in ralrinnak thu an run than. Cuti ralrinnak thu an than hnu tibur hmawm ṭhul hman rei lo ah Kali peng thlanglam kau cu bom an thlak thok. Hi tluk lawmam ih bom an thlak dan ah Kali thlanglam kau ih ralhmai dinhmun cu boruak a ṭang nawn ti a theih theih. Kali thlanglam kau le Gangaw peng ralhrang pawl ih an kut sung ih an ret fel thei pang ahcun Chin ram thlanglam kau le Hakha khuapi an hringhro thei ding. Kan theih cio vekin Gangaw ihsin Hakha sauhnak cu ol aite a si thlang. Ralkap Council ih an tuah tummi hrilawknak densen hin kan dungthla hrawng ihsi thokin Lairawn le Chin ram cu nasa tein in hun nor a si hi. Yangon khuapi Taung Oklapa ah mawtaw pakhat a kang ziam. Mizan ih rep zinglam nazi 1 le a khuai hrawngah khan Yangon khualipi ih Oklapa thlangta pengtu Wiza Yanda lamzinpi le Tissa lamzinpi tonawknak zin sawm traffic point fangah private mawtaw pakhat cu midang thawi khawng aw si cuang loin vansiat thil thu ah amah tein kang mei a suak ih a kang ziam thluh. Vanṭhat thlak zetin thi hlo le tuahmawh aw cu zohman an um lo. A pek pei ah Shui Yauh hlua tlawmngai pawl kom sin ambulance pakhat a tlan vurvo ih cuih hnuah ambulance dang pawl khal in va bawm vualvo in kangmei cu an phalh hai. Lai khuate lam bang ih ka tlawmngai aw paoh ti kut ih rak phalh bom ci thil le a si si lo ih helhkam fahran in uico bawhlung sit zoh bangin an rak cuan cuahco. Hrekkhat kut rang deuh in phone ih video an rak lak ngah zarah hi kan hmu ngah a si hi. Comment-nak hrekkhat ah driver daithlan ruangah ti puhmawhtu cu an um. Daithlan tinte kangmei suak cu a si cuang lo nain a vansiat malmak thil thu a si. PLA in Naypyidaw ih ralhrang kem ṭatkung a bu in an luak fel. Tuisim lam thuthang hi cu dothlengtu mipi lam hrangah cun hawhaw ih za rak beng ciamco tlakin Pathian thu thuthang ṭha si ceng lo ahcun thuthang ṭha zetzet pahnih an ra kai ih Min Aung Hlaing le a ho ralhrang pawl ih an bupi Naypyidaw rori ah ralkap council ralbawi Bo Ben Cin pawl tonak ralhrang kempi PLA an lak thei tlunah khi Myanmar ram hnuai deng ih Thailand ramri Tanintharyi ramṭhen sung ih Mawtawng khuapi mipi ralkap in an la thei ih hmunrawn lam ih mipi ralkap an rak cak hin kan hrangah thuthang ṭha ngaingai a tling a si. Hmunrawn lam an rak ṭonṭaih hi cun tlangpar pawl in kan bul tuar tuk ih online hnih suak video kan thei cio ding ih ning keih sah ka nga keih sah, nga keih sah ka ning keih sah, tu keih sah ka nga keih sah ti vek si. An buainak cu kan buainak, kan hlawhtlinnak cu an hlawhtlinnak, kan pehtlaih awknak hi thuk ngaingai si. A san cu kan doral an thuhmun ruangah male. Naypyidaw ṭatkung ih ralkap hmunpi rori cu PLA in an va luh hnawi. Tatkung peng sung ih Yaranami Lungchongyi sakhan ti Kawl ṭong in an kawhmi ralhrang pawl ih ralven kem tumpi an va la thei a si. Hi Yaranami ralven kem ah hin ralhrang ralkap a zatel an to ṭheu ih, Naypyidaw vek dinhmun ahcun va lak ding hi thil ol a si lo. Asinain tuiṭum ah hin PLA pawl hin remcang ṭha zet an rak bawh fuh ih, ralhrang pawl ih sahuat batin tu vekin an va lak theimi a si. Cuih thil ra thlen dan cu November ni 12 ni ah khan Yametin peng ihsin ralhrang ralkap operation kawlam pakhat, Naypyidaw ih highway lamah operation kawlam pakhat, cun tui an va laknak Yaranami le a kiang ih ralhrang kempi pakhat kom aw in operation kawlam pakhat tiin rallam sial in ralhrang pawl an pok. Cuti an kem an suahsan ih an thazaang mal lai cu People Liberation Army, PLA, hin rak bawh in an kempi an rak cungvak vi. PLA kan va luh hnawh lai hin ralbawi pawl le an bodyguard pawl deuh vial mimal te an rak um. Captain cin, Bo le Sen nei cin deuh an tam. Pel ciamciam in kan nam hruak kan ti nain ziangtin simaw thu an rak thei man thotho ih in rak kap kir ve ngam loin an tlan set cih. Rallam sial ding ih an kut hnuai pawl an tirhsuah thluh laifang a si ruangah an dei aw lo zet ih ralvengtu sentari an retmi hrekkhat tla cu civil mi tla an si. Kah awk khal ṭul lo, ziandawng pakhat kha puak lo tein an kempi kan laksak hual hi. Pawlkom dang khal pung kan sawm hran lo, kanmah PLA rori in kan va sim a si, tiah People Liberation Army, PLA, ih an General Secretary Yebo Nini Chaw cun a rel. Hi thil thleng hi November ni 12 sim lamkau ih thil thleng a si nain hmunram thianfainak pawl an tuah ṭheh hnu mipi ralkap an nau le pawl ih sahimnak ruat in cu helh le lar hawl lo riaite ih tuini lawng ih an run than hi zah an kai in an fak um zet a si. Yaranami ralhrang kempi sung an ṭhuah fai thluh ngai. An ralvennak tower innsang pawl, bunker le an kem inn hmunhma pawl cu an urkangsak thluh ta. PLA pawl hin ralhrang pawl kut sung ta ziandawng ziangmawzat, phone, iPad, sumfai le ralhrang pawl ih ration tiangin an hui faisak thluh ta a si. Hi Yaranami ralhrang kem hi ralkap in thuneihnak an lak hnu ihsin ralhrang pawl in an luahmi a si. Tucun kum 2 lai an luah thlang. Hi kem PLA pawl ih an va laknak ihsin thil fiang zet a langmi pakhat cu tohkham le thuneihnak duh ṭeuṭeu ralhrang ralbawi pawl hin an kut hnuai ralkap lubawk pawl ih thih hi ziangah hman an poisa lo ih, hmai nor uh, hmai nor uh ti thupe rerotu anmah ve thung cu meithal voikhat kha kap puak lo, ziandawng dawng khat kha puah loin lusam mang lawn an tlan se ziar. PLA hin hi kem hi November ni 12 sim lamah khan an va nam ih, November ni 13 ah hmunram thianfainak an va tuah a si. Hmun dang ahcun kan alliance pawl thawn kan ṭangkhawm nain hi Yaranami kempi va lak kherkher ah hin cun PLA in kanmah tein bul hlim rori in kan va nor. Hi hmun hi cu PLA in kan basa ngam ve hrimhrim ih a hmaisa ṭum khalah hi hmun ah hin ralbawi pawl kan rak kai zo. Kan ralkap pawl ih ralṭhatnak le an lungput hi vun fak lo khal a theih lo. Kan va nor mai ding, kan kap ding an ti ringring ih don an ṭul lam. Anmai nunnak thap in mipi le ram an humhim duhnak lungput hi upatnak ka pe in ka fak zet hai a si. Ka lung khal a awi ngaingai, tiah PLA an GS Nini Chaw cun a rel. KNLA hohanak in BPLA le dothlengtu ralkap ṭangrual pawl in Motown khuapi an la fel thei. Myanmar rampi ih a hnuailam deng Tanintharyi ramṭhen, Tanintharyi peng, Thailand ramri ih Motown khuapi cu tuizing November ni 14 zingpit ah khan Karen National Liberation Army, KNLA, hohanak in Burma People Liberation Army, BPLA, le mipi ralkap ṭangrual pawl in an la fel thei, tiah an run than. Mipi ralkap ṭangrual pawl hin tuizing vang hlan ihsin ralhrang ralkap pawl ih an kempi pawl cu an nam hmai ih ralhrang kem pawl an lak thluh in khuapi sung zatein an kut hnuai ah an control thei. Ralhrang ralkap pawl cu a bur a bur in Thailand ram lamah an tlansia ih an ralthuam le hriamhrei pawl thawn Thailand thuneitu pawl hnenah an pek awk thu thei a si. KNLA hi cun tuisim lam tiangah khan thusuah felfai zianghman an tuah hrih lo nain Kawl pawl deuh cingcing an kut a rang ih BPLA pawl ih run post mi sin thuthang le zuk pawl hi kan rak thei thei a si. Online ih lar zet BPLA ralkap pakhat Maung Saung Kha tla cun BPLA ti men loin Bar Palek cun hmun le ram kan hrial lem na he tiah tuizuk pawl thaw hin a run tarlang ih cutin media dangdang ah a darh. KNLA hohami dothlengtu ralkap ṭangrual pawl in Mawtawng khuapi le a kimvel ih ralhrang pawl cu thla ziangmaw zat sung erh bet in an rak pherh car cia hrimhrim zo. Tui November ni 11 ni si khan a net khar dingin thungaithlak in an nam thok ih tuini November ni 14 zing ah hin a cir in an khai thluh thei a si. Mawtawng khuapi laknak ah hin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam a mak ih mak an laksak ih ralhrang lam thi le hlo an tam ih hleiah nungdam ih kaihmi khal ziangmawzat an nei. KNLA hohanak in BPLA le dothlengtu ralkap ṭangrual pawl ih hi Mawṭawng khuapi an laknak ah hin uar um zetmi mi pakhat a um ih CDM ralbawi Major Ṭin Lin Aung hi ralhmai rori ah amah va feh in tuih thlazuk pawl khal hi amah ih run upload mi an si. Kachin ram, Shan ram saklam kau, Naypyidaw, cun tu Myanmar ram ih a hnuai deng Mawṭawng khuapi laknak thawn mipi ralkap hin vanni kan coso vivo ih ramsung ramleng ih um Chin mipi pawl kan tha tlung uh si, ṭan khawh sinsin kei uh. Tuiṭum Chin ram in hun nortu ralhrang ralkap pawl ih dinhmun ngaingai tla hi ralhmai ih mipi ralkap pawl ih rel dan ah an duh lo cing hranhram ih ralkap ih an lakmi zangtul ih ralhmai ih an hun kuatmi an si ih lungthawh si, seihcuah si ti vek pek cop ih ral dotermi an si. Anih zangtul cop cawhkuan dawn fang ih ralhmai rung suak kannih mipi ralkap cu ram le miphun humhimnak hrang ih zawi fial si lo mai duh thu te pe aw, kan lungput hrimhrim a tan aw tuk. Curuangah anih 10 mipi ralkap pakhat ah hin mipi ralkap hi an rinsan um sawn. Ralhrang ralkap pakhat cio hi kan va cam in kan va riam a si lo nain a ralhrang ralkap ti a burpi an hmin hrimhrim hin zacam tong mipi cilphuimi an si cia. Mipi ralkap ve thung an si le kan zate ih thluasuah pe ih thla kan camsakmi an si ih Pathian khal in a humhual in a kilveng ding ih nehnak vanni cotu ding khal an si. Tuisim hrang Chin Info theihkauhnak ahcun November ni 14 ni thil thleng pawl kan rak zoh ding. A hi vek le hi vek ka va hawlnak ah hin silawm ka thuthan hmuah ka tlai thluh ṭheu. Caan a rei lonak dingah November ni 14 ih santhuanthu ih leitlun ih thil thleng poimawh deuhdeuh cin vial kan run phang zulzuat zo ding. 1922 kum tuisun vek November ni 14 ni ah hin BBC ti kan theih larmi British Broadcasting Corporation hin tualsung radio thuthang an rak than thok a si. 1940 November ni 14 ni ah German raldo vanzam pawl in England ram ih Coventry khuapi cu bom ruah an rak surter. Khakha leitlun ralpi pahnihnak lai a si. 1969 November ni 14 ni ahcun thlapi par ih milai tonak rocket a pahnihnak Apollo 12 timi an rak kap suak in hlawhtling zetin thlapi par ah an va ṭum. 2000 kum November ni 14 ni ah Michael Jackson ih Black or White timi hla kha MTV le network dangdang ah an rak tisuak a si. Chin Info YouTube channel duhdawt ih in rak ngaisaktu pawl lakah hin tuisun November ni 14 birthday kan um maw aw? British siangpahrang King Charles III birthday ho khaw tuisun hi 1948 kum ah khan ani cu suak ih, cun India ram ih Prime Minister hmaisa bik Jawaharlal Nehru kha November ni 14 tuini vek hi a birthday a si ve. 1889 dei ah ani cu rak suak ih, a suahcam tuisun hi India tla cun Children's Day, nauhak ni an ti, Bal Diwas tiin tuini tiang an lawm ringring a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.